Pamiarsa, nepet tanggal 20 Séptémber né lintang, mikelingin 115 warsa puputan Badung. Ring galah puniki kaaptiang sida kadadosang utsaha nangiang semangat juang krama Bali antuk nglawan pandemi COVID-19. Nemonin tanggal 20 Séptémber warsa 1906, masyarakat Bali pamekas ring Dénpasar antuk semangat puputan maupaya nglawan penjajah Belanda sajeroning nindihin tanah Bali. Akademisi sané taler pisanan pinaka dosén Prodi Sastra Bali Unud, Putu Eka Gunayasa nlatarang, pakéling puputan Badung inucap mabuat pisan tur patut ngwikanin majeng para janané ri tepengan mangkin luiré malarapan ngwacén sumber literasi indik puputan Badung. Silih tunggilnyané sané mungguh ring Kidung Buana Winasa, karipta olih Ida Pedanda Gedé Ngurah saking Griya Gedé Blayu Tabanan. Nah, di titik ini, kala itu masyarakat Badung melakukan puputan Badung ya, bukan hanya Raja Denpasar yang melakukan puputan Badung, tetapi juga secara totalitas keluarga raja, masyarakat, dan yang terpenting adalah figur perempuan yang juga turun ke medan laga membela tanah dan natah kelahiran. Saya kira peristiwa puputan Badung ini menjadi sangat penting bahwa dalam menghadapi situasi sulit, masyarakat Bali punya spirit puputan yang artinya habis-habisan atau totalitas, termasuk juga ketika kita mengalami situasi pandemi COVID-19 seperti sekarang. Spirit puputan Badung yang membawa pesan totalitas, puputan, dan habis-habisan mesti tercermin dalam laku hidup masyarakat Bali, terutama dalam menaati protokol kesehatan dan secara serta-merta mengikuti vaksinasi dan tetap menjaga imun dan iman ya, baik secara spiritual maupun secara kesehatan medis. Sajeroning cihna pamargi semangat pantang menyerah, totalitas tur semangat juang krama Bali ri sajeroning nampénin kahanan méweh patut katincapang. Ring tengahing pandemi COVID-19, semangat inucap sida kauduhang, majalaran nincapang kedisiplinan ngamargiang protokol kesehatan. Juliana, Bali TV.